Good morning, good morning, good morning, birds. Good morning, Eileen. So, time check. It's 5 a.m. in the morning. So, nagyapon ni sa Camp Goody Goody. Third day na mo karon. And last day na mo pod karon. So, ano ya? Mababa na kami. Baba na yung may. Sumapot ang mata ako. Third day. So, ngapis ako. See you mamaya, ha? Okay, always remember, balance lang aron di madisbalance ang kinabuhi. Alien, alien. Morning, alien. So, it's already in the morning. So, naka sa campsite, sa Camp Goody Goody. Time check, 5:30 in the morning. We are in Camp Goody Goody, Mount Apo. So, boards, mao ni nagatiman sa mua. Bundlers Adventure Tour. So, grabe lang accommodation, boards. Wa jud ko'y masulti, boards, sa pagkaon, sa pag-atiman sa mua, sa tanan. Kuan gyud sila, timado gyud sila. Ang gwapo gyud ang kuang mag Bundlers Adventure. Nangapi ko karon. So, namo ang kuan. Namit na isa ka grupo nga ni sa ka gabi diri sa Camp Goody Goody, overnight sila. Tapos nanaka sila ganinan alas 2. Jump up sila alas 2. Pat sila kabuok. Sad to say ang isa gi-rescue kay kuan ang tiil, nakrama ang tiil kinadi sa history sa balik ng tiil. Pero ang naka-nice boards kay dali kay naka-rescue ang kuan nga mo ang tour guide ang Bundlers Adventure Tour isa ka din. Ito na balik na siya sa Camp Goody Goody. Then morning sir. So it's time to eat, boards. Semuanya mas. Wow, fried rice. Guys, breakfast guys. Wow, with matching coke. Samahan ron. Oh, trail run in Mount Apo by Bordado.tv. Power, Mount Apo ang trail run. Oops, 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 oops. Nalugaw eh. Yung ani ko pa Mount Apo, boards. Op, start tayo maging kay trail run. Kay murag tugot ini pababa ni. Gumito ko sa kahoy. Lips. Oops. Ay. Ay. Oops. Up. Up, kahoy. Yes. Ay. Ah. Ni. Oops. Tikang boards. Op. Oops. Oops. Uy, zoom. Oops. Up. Up. Oops. Oops. Ang birds. Oops. Kahoy. The Mount Apo Trail Run. Uy. Ay. Uy. Yun. Oops. Oops. Oops.
birds. So, ay, ayun. Gawas na ko birds sa lasang. So, nakakita na ko mga tanom. Layo po ito kong dagan ba. Ay, salamat. Yes. Gikan ko dia sulod. Dia sulod mo ni pasulod na dito taas padung sa kuan na. Montapot rin. Thank you. Always remember, balance lang. Aron di madisbalance ang kinabuhi. So, alien! Alien! Sabi, pags na. The beauty of Mount Apu. Wala na makita pags na. Birds. Nang harvest na sa karos birds. Dali-dagi ka ng karos na itong nakaon. Sa Mount Apu. Birds. Apit na ko birds. Apit ko mabot sa base camp. Sa mga base camp. Lala na katikang. Abot na ko. Yes, I did it. At ayun, abot na ko makauban. So, abot na. Si Meryl, mo ni tabo, nabungkag. Kaluoy ni Meryl. Salamat ba din? Bungkag oy. Bungkag si Meryl. Salamat. Tang na sapatos ako ang karga birds. Bata. Ay, salamat. Congratulations everyone for retangling the Mount Apu. Okay, sama-sama seperti dia. Third guide, we have to take them because we're all safe. Yes, masaya natin ito. Big shot, Asan.